Hea toidu festival Grillfest. Tunnen tegelikult aastat öeldes juba pikemat aega, et kurk kuivab. Ja midagi saab siit kindlasti juua. Tere! Tervitus! Palun mulle midagi juua. Aga mis soovite? Mida ma soovin juua? Ma sooviks midagi head. Midagi head? Jaa, aga ma ei tea täpselt mida. Aga palun, tõmbame siit mingi kaardikese. Mingi kaardikese. Nii. Tuli. Nii, mis? Oho, maailma parim õlu. Maailma parim õlu on mis? Hiiuma õlu. Hiiuma õlle saab. Absoluutselt. Väga tore, sobib. Nii. Miks ka mitte sama? Paneme. Paneme. Kas mul on valida ka mingisugust sorti? Ma panen pakuks kirssi. Kirss on väga hea. Kirss on mu lemmik, ma isegi võiks öelda. Ma tean siin. Ja saatejuht on teinud tubli töö ja üks kosutav külm õlu. Miks ka mitte? Aga palun. Aitäh sulle.